Estoy hablando bajito porque miren, vengan. Está dormido. Porque nos acabamos de bañar en una alberca, miren. Es su alberca, pero las dos cabemos y pues yo la acompañé para que no se ahogara. Pero bueno, la verdad no tengo idea de lo que voy a hacer. Vengan, me voy a servir cereal. No hay que hacer ruido porque si no se despierta. Listo. Me voy a venir. Bueno, me voy a poner acá en las escaleras porque no quiero desesperarla. Bueno, miren, eso fue todo. Fue todo por hoy. Y tampoco es que los hago muy cortitos, ya sé, pero ustedes comenten como qué dinámicas, bromas podemos hacer.